yal lǧemɛa, lawan-agi si 11 alamma d 12, d tadwilt n tcerɛit. Ad yili tṣebḥit n wass-agi yid-neɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ara d-yerren ɣef yisteqsiyen-nwen, kunwi i izemren ad aɣ-d-tsawlem ar sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Ccix Burbiya, axir ṣbaḥ lxir, lɛeslama-inek. Axir fell-awen, wassalamu ɛlikum. Ssalam wa ṛeḥmat Llah. Nettraǧu isawalen-nwen, nesɛa asiwel amezwaru, ad nebdu qbala s usawal n Ccix Burbiya. Ǧazya, dagi temdint n Tizi Uzzu, ṣbaḥ lxir. Alo, axir, ssalam ɛlikum. Ssalam wa ṛeḥmat Llah, lɛeslama. Sɛiɣ sin iseqsiyen a ccix. Aseqsi amezwaru, baba yelli toujours yesɛa leɛyun-is meqqrit, ɣellin, d amɣar baba, ɣellin-d leɛyun-is ɣef wallen-is, après ččukkun-t leɛyun-nni. Umbeɛd, zik amek i s-xeddmeɣ, mi ẓriɣ yiwen akken meqqer i d-inijin-ayi, ad s-t-id-kkseɣ s ufus. Umbeɛd ami tura, mi mɣureɣ akk-nni, ẓriɣ belli normalement d agzam ad sen-gezmeɣ, xaṭer ǧǧin-it. Nekkini zik ttekkseɣ-asen-id akka s ufus, tteqlaɛeɣ-asen-id. Ur ẓriɣ ara ma d nnameṣ winna, iɛaqeb Rebbi fell-i, neɣ xaṭi. Anɛam, aseqsi wis sin? Aseqsi wis sin, aql-aneɣ ad nleḥḥu ɛla 10 awail n Zi Lḥiǧǧa. Nekkini je suis diabétique, nwiɣ ahen uẓameɣ neɣ amek, ur ẓriɣ ara acu xedmeɣ. Nekkini ur ẓriɣ ara, ur nesɛi ara akka igellilen, akk ad muddeɣ, ad xellṣeɣ akka, amek ahen muddeɣ, akk ur ẓriɣ ara, mudd-iyi-d un conseil acu xedmeɣ. Aseqsi nniḍen a weltma? Ay, d iseqsiyen-ak. Tanemmirt-inem, tanemmirt-inem. Ad k-nɛawen Rebbi, lǧemɛa mubaraka. Amin. Asiwel nniḍen, yegzem usiwel-agi. Nesɛa asiwel nniḍen seg Ferḥunen, Ḥasiba, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen, axir a ccix. Axir lɛafiya. Bɣiɣ ad sɛiɣ sin, bɣiɣ ad sɛiɣ ccix, sɛiɣ problème n tɛebbuḍt-iw. Nekk ttẓallaɣ, ttesseɣ ddwa, ttruḥun-iyi-d ciṭuḥ, akkagi, mačči d izeggaɣen. Ḥacakum, ḥaca ssamɛin. Seg ẓriɣ ad xedmeɣ s tẓallit. Aseqsi-inu, baba yebɣa ad s-ifk izimer, ẓer lɛid. Izimer yebɣa ad s-ifk gma, baba izimer i weltma. Ma yeǧǧuz, ur d-yettaṭṭaf ara yexyaḍ. Ma yeǧǧuz, leḥsab ad tezyu, nsemḥ-as, ama d baba, ama, ma yeǧǧuz, ad tezyun. Tanemmirt-im a weltma, tanemmirt-im. Aseqsi nniḍen. Alo? Alo, axir, axir fell-awen. Axir, lɛeslama. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ma ulac uɣilif. Anɛam, am nsel, anɛam. Ɣef tuddna n lefjer, bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que nẓall lefjer ma d-idden akken tuddna tamezwarut, neɣ alamma d wis sin? Nekk amek i xeddmeɣ ad ẓalleɣ, ma d-idden tuddna-nni tamezwarut ad d-kkreɣ ad ẓalleɣ lefjer, ad rnuɣ ṣṣbeḥ, ad ɣreɣ ciṭ n Lqur'an, ad uɣaleɣ ad ṭṭseɣ. Ma d mi uɣaleɣ ad sleɣ yedden wis sin-nni, après nnan-iyi-d ilaq ad terǧuḍ alamma yedden wis sin akken ad tẓalleḍ lefjer d ṣṣbeḥ daɣen-nni. Ad ẓreɣ ma akka neɣ mačči akka. Ad daɣen akka. Bɣiɣ asmi ufiɣ lḥaǧa, ufiɣ taɣawsa n ddheb deg ubrid akka. Ur zmireɣ ara ad seqsiɣ, zeɛma ad ẓreɣ anwa i tt-ilan, parce que abrid lɛam ttɛeddin akk imerra seg-s medden, ccɣel ur ssineɣ ara nekkini anwa ara seqsiɣ, ccɣel, mačči tama n lǧiran-nneɣ neɣ tama n taddart-nneɣ, yebɛed lḥal. Mbeɛd ufiɣ-tt-id kesbeɣ-tt d agla-w. Nekkini ur ksibeɣ ara maḍi tiɣawsiwin n ddheb, ur jemmɛeɣ ɣef yiman-iw. Ttɛelliqeɣ-tt akka imi ẓriɣ belli mačči d nekk i tt-yesteḥqen, ẓriɣ amek ad s-xedmeɣ. Ccɣel am akken bɣiɣ ad jemɛeɣ, meɛna ccɣel am akken jemɛeɣ taɣawsa mačči d agla-w. Nefhem aseqsi. Ad ẓreɣ amek ad xedmeɣ. Ṣaḥit a ccix. Udɛi-yas lxir a ccix, ma ulac uɣilif. Ncallah. Asiwel nniḍen. Alo. Lɛeslama a weltma, lɛeslama. Xir fell-awen, xir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef l'émission-agi txeddmeḍ akka, ccix. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ad k-iɛuzz Rebbi s lxir, ncallah. Amin, aǧmaɛin, ncallah. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, ccix, aseqsi amezwaru, ɣriɣ yiwet ṣṣura, la cfiɣ i ṣṣurat Nnisa, neɣ bɣiɣ ad tfehmeḍ acu lmeɛna n ṣṣeḥḥat ssabti. Ɣriɣ-tt, qqareɣ-tt, bɣiɣ ad tt-fehmeɣ, acu, لعن الله أصحاب السبت, d acu lmeɛna-s? Anɛam, aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin, bɣiɣ ad d-tiniḍ, nekk bɣiɣ ad ssneɣ kan baba akked yemma ɣer Belǧim, lecfan d nuɣa. Amin, ajmaɛin. Amin. Ma maɛlic ad ixdem yiwen tigi leḥya n seksu ar taddart, akka tesma teččen akk ṣṣḥab taddart, tigi tignalat, mačči d asmuɣer ay tesmuɣer tesma, iǧuz. Aseqsi wis tlata, bɣiɣ ad ɣreɣ yiwet laya, ccix, d acu lferq gar Ibn Sabil akked lmeskin akked lyatim? Ɣawen lehna, ad ken-ɛin Ṛebbi, ṣaḥit. Asteqsi nniḍen. Ɛeslama-k a gma, ɛeslama-inek. Alo? Alo, axir fell-awen. Axir, ɛeslama. Axir fell-awen a ccix. Axir, lɛafiya, labas, ad k-iɛuzz Ṛebbi. Lḥemdulillah. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ a ccix. Anɛam. Ad d-seqsiɣ ɣef uḥarab. Aḥarab, icebbeḥ Ṛebbi, d tapyast n lfeṭṭa, qqaren-tt-id aḥarab. Bɣiɣ ad yi-d-tesfehmeḍ lḥaǧa ɣef wayagi. Tenna-d yiwet, tekcem-n ar ɣur-i, tenna-d efk-iyi-d aḥarab. Nniɣ-as aḥarab d acu-t? Finalement, d tapyast n lfeṭṭa i mi-qqaren aḥarab. Ah, d'accord, d ayagi i k-bɣiɣ ad d-seqsiɣ a ccix. Tanemmirt. Ṣaḥ. Asteqsi nniḍen. Mazal-iken teṭṭafarem-aɣ-d yid-neɣ, nesɛa asteqsi nniḍen, ilem 26 12 90 41 44 ɣer taggara. Asteqsi nniḍen, ɛeslama. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Salam wa rahmatullah. Ṣbeḥ fell-awen a ccix. Axir, lɛafiya, slama. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Anɛam. Aql-i, ṣafi, 9 snin ayagi. Bon, 5 snin imezwura, yella normal. Yella tmeṭṭut-is normal. D acu dderya ur sɛin ara. Tura qqaren-as ma ur d-yefka Rebbi, ur d-yefka Rebbi, ur d-yefka Rebbi, bṣeḥ tameṭṭut-is meqqret ciṭuḥ. Umbeɛd, akken fukken 5 snin-agi, 4 snin-agi ineggura ur d-tehdir ara akk tmeṭṭut-nni, yeqqar-as xali, yeqqar-as lukan ad d-tini, ad ruḥeɣ neɣ ad hajreɣ neɣ ad nɣeɣ iman-iw, akka d wakka. Après nekkini ḥerṣeɣ ciṭuḥ, ḥerṣeɣ ciṭuḥ, ussan-nni ɛeddan, tenna-yi-d nekkini ttɛiciɣ am win yettɛicin tmeṭṭut, ccɣel xali ur yesɛi ara ddunit, tfehmeḍ-iyi. Après tessefhem-iyi-d comme quoi 5 snin imezwura, nniɣ-ak normal, 4 snin ayagi ineggura, atan ur yesɛi ara ddunit, am akken i tɛeẓẓeḍ. Nefhem-ikem-id. Ur ẓriɣ ara acu ad texdem, est-ce que d lɛibad i s-ixedmen akka, ixdem les analyses, inuda, iduwa, rien, ur tesɛa d acu yufan deg-s. Ulac, qqaren-as keččini d lehlak nniḍen i tesɛiḍ. Ur ẓriɣ ara ma d lɛebd neɣ ɣur Rebbi sebḥanu, ur ẓriɣ ara acu ad xedmeɣ. Anɛam, ad tesleḍ tiririt, ncallah. Di leɛnaya-k a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, barakallahu fik. Ibarek Rebbi, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kter xir-kum. Rebbi, ncallah. Asiwel nniḍen. Alo? Alo? Salam. Axir fell-awen. Axir, lɛafiya. Ṣbaḥ lxir a ccix. Axir. Ṣbaḥ lxir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef l'émission-agi-nni. Ncallah, yakk li yewweḍ lajer akk wigad ibedden fell-as, ncallah. Ncallah. Nekkini asteqsi-inu. Anɛam. Ṣafi, nekkini réformé 80%. Baba d amusbel. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Bɣiɣ ad d-iniɣ a ccix, est-ce que sɛiɣ le droit à la petite pension, yella wacu sɛiɣ le droit ad yi-t-fken. Anɛam. D asteqsi kan i tesɛiḍ? D ayagi a ccix a gma, ṣaḥit, ad k-iɛin Rebbi. Ad ken-iɛin Rebbi ula d kunwi. Asteqsi nniḍen. Ṣaḥit a gma. Ṣaḥit a gma. Asteqsi nniḍen, ad d-nernu asteqsi-agi a ccix. Syin akkin ad neṭṭef aḥric nniḍen n yisteqsiyen. Ad nebdu s usteqsi amezwaru. Widak i ɣ-d-itteddan, tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem ar ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Aql-iken s tedwilt n tcerɛit, ccix Burbiya. Ad d-nernu asteqsi-agi a Nadir, neɣ ad nesɛeddi asawaḍ i ccix Burbiya akken ad d-yerr ɣef yisteqsiyen-agi. Anɛam a gma, lɛeslama-inek, lɛeslama-inek. Ad iɛin Rebbi. Ad iɛin Rebbi a gma, ad iɛin Rebbi. Lɛeslama-inek, ad iɛin Rebbi. Nettraǧu isteqsiyen-inek a gma. Aseqsi-inu, nekkini sɛiɣ tlata yessetma. Ḥala ki d-sɛiɣ baba d aqcic. Allah ibarek. Alors, Allah yesselmek, d ameqqran deg-s, ttekreɣ-t-id akk, après zewǧent akk, xedmeɣ-t timeɣriwin. Après, uɣalent tella yiwet talemmast-nni, ad tmecṭuḥt-nni, acḥal d rrix n lmunasabat, ur yi-d-ɛriḍent ara. Awal rfiɣ fell-asent, même, ḥala ttuɣaren di lɛid lɛuṣ. Xaṭer d ayen, d tmeṭṭut, d ayen, ya, abrid ar ɣur-i. Après, syin isawel, tura uqam ya xedmeɣ nekkini, xedmeɣ ncallah i taddart, akka rẓiɣ weḥd-i tibada, ur tt-id terẓem. Ur yettlaɛint ara, ur ẓriɣ ad xedmeɣ. Nefhem asteqsi-ik a gma. Wagi kan i d asteqsi tesɛiḍ? Aya. Tanemmirt. Ccix Burbiya. Ad d-nernu asteqsi-agi, Muḥend Akli aṭas i yerǧa. Muḥend Akli, lɛeslama-inek. Allô. Axir, lɛeslama. Axir, axir, ccix. Axir, lɛafiya, axir, nsell. Allô. Anɛam, asteqsi-inek, ma ulac uɣilif. Ur selleɣ ara mliḥ, dɣa nekk bɣiɣ ad hedreɣ, sɛiɣ lmuckil deg uxxam-iw, bɣiɣ ad hedreɣ hors antenne, ma ulac uɣilif. Yerbeḥ, mbeɛd, syin akkin, ɣef 12 d asawen, tzemreḍ ad tessiwleḍ i Ccix Burbiya. Ccix Burbiya, nsemmed-d aṭas n yisteqsiyen. Atan ɣur-k usawen. Ad k-iɛuzz Rebbi a Samir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah ad nebdu, yeɛni aseqsi amezwaru n Ǧaziya si Tizi Wezzu. Tenna-d yeɛni ɣef baba-s, la tekkes-as ccfar-agi, ɣellin-d ɣef wallen-is. Tura rubbama nnan-as kan lmefruḍ yeɛni ur ten-tettekkseḍ ara complètement, ad sen-tesneqseḍ kan akka. Walakin tamsalt-agi, yeɛni lɛulama, imusnawen hedren fell-as, ma yella lḥaǧa iṭurru, yeɛni iṭurru lɛebd i yellan di lǧetta-ines, di tfekka-ines, ikkes-iten, ur yesɛi ara litm deg wannect-agi. Idan wagi ur yesɛi ara ddnub, ma yella tekkes-iten neɣ tesneqs-asen, axaṭer lḥaǧa iṭurrun, yettwali ara, rubbama yekcem ar daxel, ad yuɣal ad yeɛmu, ad yuɣal kada, wagi ulac walu fell-as, au contraire, tesɛa lajer, axaṭer tella tbedd ɣef baba-s, wagi d ayen yeɛni yelhan mliḥ. D lwaldin i d-iweṣṣa Rebbi fell-asen, ad sen-nexdem liḥsan, texdem-asen liḥsan, ncallah d lajer kan i tewwi, ncallah. Wagi ɣef useqsi-ines amezwaru. Aseqsi wis sin, tenna-d qrib ad d-kecmen taɛecrit tamezwarut deg waggur n lḥiǧǧa, anda ttḥuǧǧun lmumnin, lmumnin, tixuniyin, kada. Ɛecra-agi n ṣṣeḥ, aṭas i d-yennan, ihder-d Rebbi fell-asen di Lqur'an Lkarim, s lxuṣuṣ di surat Lfeǧr, والفجر وليال عشر. Aṭas i imusnawen i d-yennan ɛecra-agi, d lɛecṛ, justement, d ussan imezwura n waggur n di lḥiǧǧa, ad d-kecmen, ma yella, yeɛni akkagi 14 waqila deg waggur-agi n septembre, ad d-kecmen, ad d-bdun amezwaru, wis sin, alamma yusa-d umuqqar, ass akk i iḥemmel Rebbi aṭas, Ɛarafa. Ɛarafa-agi, yeɛni, d ass, yeɛni, yezwaren lɛid, ass, yeɛni, yettilin, ama d-iniḍ uqbel lɛid, yiwwas uqbel lɛid, winna, yeɛni, atan parmi ɛecra-agi, winna yif irkelli ɛecra-agi wussan, ɣef wannect-agi winna yiwen ilaq ad t-yuẓam. Netta testeqsa-d, tehlek, ad tt-icfu Rebbi, tamezwarut, tis snat, win ihelken, ad s-d-ifk Rebbi, yeɛni, ccifa lɛajel, s lɛejlan, walakin yesɛa lajer. Axaṭer yeṣber ɣef wacu i s-d-ifka Rebbi subḥanahu. U Rebbi mi k-d-ifk lḥaǧa ad tṣebreḍ fell-as, lmeɛna-ines atan d netta i yeẓran anda yella lxir. Rebbi s ṛṛeḥma-ines yebɣa ad k-isekcem ar lǧennet, yebɣa ad k-ikkes sseyyi'a, yebɣa, yella ayen tzemreḍ ad txedmeḍ, yella ayen ur tezmireḍ ara. Ɛecra wussan-agi, imusnawen qqaren-d yelha ad tuẓameḍ, nehder-d fell-as di ddurt-nni i iɛeddan, yelha ad tṣeddqeḍ ṣṣadaqa di ɛecra wussan-agi, yelha ad txedmeḍ lxir, ad tzureḍ, zziyara, ama wid i k-yettilin, ama zziyara ṣṣalḥin, ama, yeɛni, yelha yiwen ad ixdem lxir. Rebbi yenna-d deg wussan-agi, ɛecra-agi di lḥiǧǧa, yelha, yeɛni, leɛmal ṣṣaliḥa, u iberdan n lxir, qqaren-ak aṭas i yellan, yiwen amek i deɛɛun Leqbayel, aɣ-yerr Rebbi d inigan n lxir. Yeɛni, lmuhim ad yexdem ayen yelhan. Wagi i tezmer weltma-tneɣ Ǧaziya ad texdem deg wussan-agi. Ur tezmir ad tuẓam, maɛlic. Win ya Rebbi yekkes-as tazmert, tamezwarut nenna-d tesɛa lajer. Win wis sin yezmer ad tṣeddeq, ad tẓur, ad truḥ, ad d-inviti medden, kada, yeɛni ad tɛawen, u kayen ad xedmen lxir. Rebbi subḥanu, amek i d-yusa di laya, yeɛni taneggarut, مثقال ذرة, ma yella mitqal, yeɛni azal n lḥaǧa amecṭuḥ akken n ḥaqqa n lxir, Rebbi ad k-id-yefk kamilan, ويضاعفه, ad k-d-yefk s lmuḍaɛafa. Aseqsi wis sin n Ḥasiba si Ferḥunen, tenna-d nekkini, yeɛni, ttẓallaɣ. Merra merra ttafeɣ akkagi, yeɛni, meqqren idammen, ttwali hal tara wagad-agi, yeɛni, sxeṣṣaren taẓallit-ines, neɣ taẓallit-ines tṣeḥḥa, u teẓẓal akken ula ma yellan idammen-agi. Tarda-agi, nekkni neẓra belli Ṛebbi sebḥanu yekteb ɣef tlawin, yurk merra, tarda-agi tella. Tarda-agi ma yili yiwen yetأkked belli d tarda i ilaqen anda ad teḥbes, ur tettẓalla ara, ur tettuẓam ara, din ilaq yiwen ad yeḥbes. Ma yella d ccek kan, lɛulama ccek-agi ur ilaq ad t-ntabeɛ, ilaq ad netأkked. Ma yella tetأkked, wagi n ṣṣeḥ ur ilaq ara ad teẓẓal, xaṭer taẓallit ad tili tbeṭṭel. Ilaq ad tili ṭahira. Idammen sxeṣṣaren taẓallit. Idammen ur ttemnaɛen i wakken tameṭṭut ad tuẓam. Ilaq ad teḥbes deg wussan-nni arama tezdig, tcucef, amek i d-yusa di l'aya: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. Ṛebbi sebḥanu yenna-d di la fin n l'aya: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Ilaq ad tessizdig iman-is, mbeɛd ad teẓẓal. Ma yella d ccek kan, lɛulama, wala ma yella d idammen i d-yettasen mbeɛd lɛada, qqaren-as listiḥaḍa, wigi d-qqaren-d lɛulama ad teẓẓal, ad tetweḍḍa, kul taẓallit, ccerṭ ad tetweḍḍa, ad teẓẓal, ncallah. Donc, attan entre les deux, ad twali, ad tetأkked ɣef idammen-agi, u lɛulama hedren ɣef idammen-agi mliḥ mliḥ, min ḥayt rriḥa-nsen, min ḥayt amek i gan, kada, ila ɣir dalika, yeɛni, ad tseqsi, ad tqerreb ar, yeɛni, tilawin i yessnen annect-agi, ad sfehmen mliḥ mliḥ belli illa lferq anda yiwet ad teḥbes, anda yiwen mačči d idammen i ikecmen di terda, meqqar lɛada neɣ les règles. Donc, ad teẓẓal normal, acu n berk, amek i d-rniɣ awal, ad tetweḍḍa kul taẓallit, yal taẓallit ad tetweḍḍa. Wagi, yeɛni, d leǧwab ɣef useqsi-agi. Aseqsi wis sin i d-yusan, neɣ wis tlata, ɣef, yeɛni, ɣef yiwen ubabat, neɣ yiwen yebɣa ad yefk i weltma-s axerfi, neɣ i gma-k, neɣ est-ce que yeǧwez i yelli-s, baba-s, est-ce que icarek gma-s deg idrimen-nni, kada. Kul amek i neẓra, l'uḍḥiya, nehḍer-d fell-as, yeɛni, anda iɛedda, nenna-d, ma yella yefka-yak-d yiwen l'uḍḥiya, tuɛtabar uḍḥiya. Netta yewwi lajer n ṣṣadaqa. N ṣṣadaqa neɣ n lhadiya. Xaṭer yezmer ad t-id-yefk d lhadiya, c'est un cadeau, yiwen i yesɛan. Yezmer ad t-yefk i yiwen ur yesɛan ara, d ameɣbun. Winna uma d ameɣbun-nni, winna d ṣṣadaqa i s-qqaren lɛulama. Kečč i tewwiḍ lajer n ṣṣadaqa. Ama lajer n l'uḍḥiya, xaṭer d lɛibada tagi. D lɛibada i Ṛebbi subḥanahu, d ccaɛira. U Ṛebbi iḥemmel win ad d-iḥyun ccaɛir. Yenna-yak win ad d-iḥyun ccaɛir-agi, فهو من تقوى القلوب. D win yesɛan liman i d-iḥyun ayen i iḥemmel Ṛebbi subḥanahu. Donc, tinna, taqcict-agi, yelli-s, ad tawi lajer n l'uḍḥiya. Yeǧuz ad s-tefkeḍ axerfi, ula ma yella nenna-d ur txuṣṣ ara. Yeǧuz ad yili d lhadiya di lǧiha-inek, ama lǧiha-ines nettat ad yili ad tawi lajer n l'uḍḥiya, amzun teḍḥa. Teḍḥa, ma kečč ad tawiḍ lajer n ṣṣadaqa neɣ n lhadiya. Idan, yeǧuz, ulac walu fell-as, ula ma yella jemɛen-d akkagi akk kra idrimen, iruḥ yuɣ-as-t-id yiwen, yeǧuz, ayɣer? Axaṭer ad yuɣal l'uḍḥiya-agi yiwen kan ad d-yawin nniya, ad yawin lajer-ines, d taqcict-agi neɣ d win akken i mu tefkiḍ. Ama widak-nni nniḍen irkelli, ad awin lajer n ṣṣadaqa neɣ n lhadiya neɣ d ṛṛaḥim, ma yella ttilin-as am wagi d ababat i yelli-s neɣ i gma-s neɣ kada. Wagi kagi, yeɛni, lajer kan ay yawi yiwen. Ma wiyaḍ nniḍen ad awin lajer n l'uḍḥiya, iḍḥa. Wagi d aseqsi wis sin. Wis tlata, tella ɣef tẓallit n lefjer. Lefjer-agi wis ṣṣbeḥ, aṭas iberdan i d-nehḍer a Samir fell-asen, nenna-d belli yella ladan amezwaru, yella ladan wis sin. Ladan amezwaru anda ur d-iqqar ara lmu'edden, ur d-iqqar ara الصلاة خير من النوم. Dagi mazal ur d-ikcim ara lweqt. Ɣef ayɣer llan sin ladan? Axaṭer lɛebd ad yili yeṭṭes, bac ad d-ikker, ad d-iheggi iman-is, ad iruḥ ad d-yaɣ luḍu, wagi akk ilaq-as cwiya n lweqt. Ɣef wannect-agi lweqt-nni n Nnbi ucbiḥ, llan sin lmu'eddinin. Yella yiwen ur yettwali ara, qqaren-as Ibn Ummi Mektum, l'Aɛma, win i d-yusan d'ailleurs di ṣṣuret-nni n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi i d-yusa t-iseqsa ɣef عبس وتولى, d wagi, d l'Aɛma-agi, yella yettwali ara, yerra-t Nnbi ucbiḥ tama lǧameɛ, ur yebɛid ara, itedden. Yesɛa yiwen n ladan. Bilal yesɛa ladan wis sin. Nnbi ucbiḥ yeqqar-asen, ma tsellem ladan n wagi, Ad tekkrem, ma teslem ladan n wagi, ad tẓallem. Idan, Nnbi ucbiḥ yerra sin ladanat-agi i wakken yiwen ad iheggi iman-is, ma d wayeḍ, yeɛni lweqt n tfeǧrit ikcem-d. Ɣef wannect-agi wigad i s-yennan, neɣ wigad i tuɣal teẓra weltma-tneɣ-agi belli ad terǧu ladan wis sin, iṣeḥḥa wawal-agi. Ilaq ad nerǧu ladan wis sin. Wis sin, ladan-agi wis sin, anda ad yini lmu'ezzin: "الصلاة خير من النوم", dinna yiwen ad iẓẓal. Izmer ur yettraǧu ara yakk, mi yedden kan ad iẓẓal snat n terkiɛin n tfeǧrit, lefjer, umi neqqar ssunna, ad yernu mi yekfa ad d-ikker ad iẓẓal snat n terkiɛin n ṣṣubḥ, win umi neqqar lferḍ. Yeɛni yella ssunna, tella lferḍ. Snat terkiɛin, mi kfant ad yernu ad iẓẓal snat n terkiɛin n lferḍ. Akkagi ad texdem weltma-tneɣ, d wagi i d-yusan di tcerɛit. Akka. Ma aseqsi wis sin-ines, tenna-d ufiɣ taɣawsa. N ddheb. Taɣawsa n ddheb. Taɣawsa neqqar-d nekkni, qqaren-as lfuqaha lluqaṭa. Lluqaṭa, ḥukm lluqaṭa yella si zik, hedren imusnawen fell-as. Lluqaṭa-agi ayen ad d-refdeḍ si lqaɛa, tagi qqaren-as taltaqit, s lfiɛl taltaqit qqaren-as lluqaṭa. Tuddma ara teddmeḍ. Tuddma ad teddmeḍ, teddmeḍ-tt-id. Nnbi ucbiḥ seqsan-t, nnan-as ma yella nufa taɣawsa di yiwen umḍiq, yiwen umkan, amek ad nexdem? Yenna-yas ɛerrifha. Yenna-yas ilaq ad tt-id-tessekneḍ, ad d-tiniḍ belli atan ufiɣ yiwet tɣawsa. Yenna-yas efk-d en général ṣṣifat-ines. Mazal ddheb ur d-qqareɣ ara acu-tt, ur d-qqareɣ ara exactement acḥal, ama d idrimen, ama kada. Ad tt-id-tɛerfeḍ deg umkan-nni anda i truḥ. Ar widak-nni ɣur i truḥ, hal truḥ-awen tɣawsa n ddheb, bla ma nenna-d yeɛni acu-tt. D timengucin neɣ d taxatemt, ur d-qqareɣ ara. Ad s-iniɣ ma yella, amek iga? Acḥal à peu près ad teswu, kada, bac ad nẓer bulan-s. Ma yella yiwen, yezmer tura llan aṭas n ttawilat, tzemreḍ ad tt-id-tɛerfeḍ, mais surtout ma yella tesɛa lqima tameqqrant di lǧernan, neɣ lbaladiya, ad tawiḍ kada, ar umkan L'internet. L'internet. Ṣaḥit a Samir. Ttawil l'internet, yezmer yiwen ma yella deg umkan anda ixeddem, deg umkan-nni ad sen-yini kan, aṭas iberdan. Wagi d ayen iwala. D acu weltma-tneɣ tenna-d deg ubrid-is? Deg ubrid, n ṣṣeḥ, nekkni neqqar. Deg ubrid yerna d lxali yebɛed ɣef yexxam. N ṣṣeḥ, nekkni nenna-d ad twali ayen i d-yezzin deg umkan-nni. Tura nekkni ad nwali amek yiwen ur yettawi ara taɣawsa kan akka. Imdanen akkagi kan. Atan tesɛa un petit remords, mi qqar akkagi tura ḍḍamir-ines, ur yertaḥ ara, ur tertaḥ ara wagi tettawi. N ṣṣeḥ, d wagi d ddin-nneɣ, ur tettawiḍ ara lḥaǧa ur d-tewwiḍ ara s tidi-inek. I melmi tzemreḍ ad tt-tawiḍ? Ad nuɣal i melmi yezmer yiwen ad tt-yawi. Ad teqqim ar ɣur-s, mbeɛd ma yexdem cwiya lmeǧhud-agi d-nenna, i wakken ad iwali bab-is. Ad yebḥet. Ad yebḥet. Ma yewwiḍ ara ar bab-is, yezmer ad teqqim aseggas akked yiwwas ar imusnawen. Mi iɛedda aseggas yiwwas, yezmer yiwen ad tt-yessexdem. A Samir, tuɣal d agla-s. Ad yuɣal d agla-s, di ccerṭ ma yella usan-d mbeɛd, ad tt-id-tɣermeḍ a Samir. Axaṭer ur yeǧǧuz ara ad tt-tawiḍ d lamana. Mi ma yella ulac win i d-yuɣalen ar ɣur-s, u keččini tesxedmeḍ-tt, ur truḥ ulac akk akkenni win i d-yusan, tuɣal d ayla-k. Ɣef wannect-agi tezmer ad tuɣal d ayla-s tagi, ad tuɣal ad tertaḥ ar ɣur-s ma iɛeddi aseggas, walakin s ccerṭ ad texdem cwiya n lmeǧhud, ayen i tezmer, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ta tenna-d ma yella deg yiwen umkan anda ulac akk la lɛibad, la kada, dinna. Daɣen, asteqsi-agi d-tefka, ilaq d yiwet n tmeṭṭut i d-yennan ccɣel-agi. Tameṭṭut ur tezmir ara ad tnadi. N ṣṣeḥ, tura kan, n ṣṣeḥ, yella lferq cwiya d amecṭuḥ. Wayen kan tura ula d tilawin, a Samir, tteffɣent, xeddment, sɛant, yeɛni, ittiṣalat, amek i d-nniɣ, ttawilat-agi, l'internet, sɛant tilifun, yezmer yiwen ad yessawel. Akka, tura yiwen, nniya, إنما الأعمال بالنيات. Kečč ur tesɛiḍ ara nniya, wakken tawiḍ ayen yellan ar ɣur-k. Ayen yellan ar ɣur-k, Rebbi, hada huwa, Rebbi k-iḥaseb ɣef annect-a. D wagi d tiririt ɣef useqsi-agi n weltma-tneɣ. Tenna-d, aseqsi wis rebɛa, tehder-d ɣef yiwet n laya anda Rebbi sebḥanu ihder-d ɣef أصحاب السبت. Aṣḥab ssebt-agi, ama d-iniɣ at ssebt. Aṭas sura, sura. Tagi Lbaqara, ila Lbaqara, di aṭas n tsura, tin Ali Ɛimran ɛla ma aḍun, yeɛni lmuhim yella di tsurat Lmaida, ma yella ur yetxan ddakira. Lmuhim aṣḥab ssebt-agi d widak-nni i umi neqqar nekkni iwdayen. Iwdayen-agi, yeɛni les juifs. Isemma-yasen Rebbi aṣḥab ssebt, afiɣer axaṭer llan xeddmen lḥila, ula asmi ten-ijerreb Rebbi sebḥanu, yenna-yasen nutni, yeɛni yella lmakla-nsen d lḥut, lḥut n lebḥer. Rebbi yebɣa ad ten-ibtali, yenna-yasen ma d-tṣeggdem, yeɛni lḥut-agi, truḥem ar lebḥer, yenna-yasen, ruḥem, yeɛni ssebt-agi muqaddas, ha? Muqaddas, yeɛni yella ur ttruḥun ara ar lebḥer, ukan ad d-kksen lḥut deg wass n ssebt. Deg wass n ssebt. Ṛebbi yenna-yasen, ihi, mala ssebt-agi muqaddas ar ɣur-wen, ur ttruḥum ara, Ṛebbi yebɣa ad ten-ijerreb, yettak-d lḥut deg wass n ssebt. Ma ruḥen deg wass n lḥedd, ula ḥedd. Deg wass n ssebt llan, yella. Donc, ama d-tiniḍ, Ṛebbi yebɣa ad ixtaber, yebɣa ad iwali liman-nsen, ma ad aɣen awal n Ṛebbi, neɣ ad milen aṭas ar ddunit. Lmuhim, ad awin cci n ddunit. Mbeɛd ruḥen ccbak-nni-nsen, tqirren deg wass n ssebt. I wakken ad d-iɛemmer, mbeɛd ass n lḥedd ad t-id-kksen. Ccɣel lḥila akked Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi, yeɛni, yebɣa ad sen-d-yini belli mačči ur yezmir ad sen-d-yefk ass n lḥedd. Ṛebbi d netta i d Ṛṛezzaq, ah? فهو الرزاق, d netta i d-yettaken cci. Ṛebbi, yeɛni, amek akkagi tura, يرزق من يشاء بغير حساب, amek i d-yusa di Lqur'an Lkarim, di surat Ali Ɛimran. Ɣef annect-agi, wagi d lixtibar, Ṛebbi mbeɛd isemma-yasen akka, wagi d taqsiṭ-nsen, yeɛni Banu Isṛayil, meɛruf aṭas n teqsiḍin i d-iḥekka Ṛebbi fell-asen, Banu Isṛayil, arraw n Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam, wagi d umi neqqar les Juifs actuellement. Wagi, yeɛni, d taqsiṭ n Ahl Ssebt. Ahl Ssebt d uday. D uday. Exact, atan yella fiɣ i sen-nsemma akka. Ad nuɣal ɣer ɣur-k, Ccix Burbiya, ssaɛa d 11 d uzgen di Radyu n Tizi Uzzu. 11:32 n ddqayeq, mazal-iken d tedwilt n tcerɛit u Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i d-yettarran ɣef yisteqsiyen-nwen. Ad nkemmel i sin neɣ tlata yisteqsiyen i d-yeqqimen, a Ccix Burbiya. Sin akin ad neṭṭef isawalen-nwen ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44 neɣ ɣer taggara. Neɛma, asteqsi, llan tlata isteqsiyen, neǧǧa sin, tenna-d, tani ṭṭɛam, yiwen ad yexdem lweɛda i yiwen immuten, ama d baba-k, ama d weltma-k, ama d yemma-k, win tḥemmleḍ, i wakken ad yawi lajer, hal yaǧuz? Yaǧuz, wagi ulac walu fell-as. D ṣṣadaqa ɣef lmeyyet. Ṣṣadaqa ɣef lmeyyet, ǧaiz, ha? Ad d-tawiḍ, yeɛni, i taddart, ad tesseččeḍ, yeɛni, ikelli. Kul yesɛa lɛada-agi tura, taggara-agi, llan wid ixeddmen iẓekwan i imawlan. Ṣṣeḥ, tura, iẓekwan, wagi d ṣṣadaqa i d-teqsed lweɛda, yeɛni ad d-tawi lweɛda i wakken ad ččen medden. Llan wid daɣen qqaren-d yustaḥsen daɣen, llan wid i d-yettawin ddikr, xeddmen. Ṣṣeḥ, ama d ddikr, ama d Lqur'an ad d-iɣer yiwen, ama netta ad d-yawi nniya. Nniya-ines, yeɛni, ɣef wudem n Ṛebbi sebḥanu, ad iṣeddeq ayen i d-yawi lajer. Ad yawi lajer, kif kif, tagi d ṣṣadaqa, d lweɛda, ad tessečč akk imeɣban, masakin, ibn sabil, taddart, lweɛda, ǧaiza lweɛda, s nniya-agi yelhan, i wakken, d'abord, d lḥaǧa iḥemmel Ṛebbi sebḥanu, d ṣṣadaqa. Tis snat, keččini, mačči kečč i yebɣan ad tawiḍ lajer-agi, yebɣa ad tt-tefkeḍ i win immuten. Wagi yeǧuz, d ṣṣadaqa ɣef lmeyyet, ṣṣadaqa ɣef lmeyyet, yeɛni lɛulama akk ǧewzen i wakken ad tili ṣṣadaqa, neɣ lweɛda, neɣ ayen ad tefkeḍ ukelli i wudem n Ṛebbi sebḥanu, ad yaweḍ ncallah ɣef lmerḥum, s lxuṣuṣ ma yella wagi d mmi-s, neɣ d yelli-s, ha, yeɛni d baba-s i yemmuten, neɣ d yemma-s, neɣ d gma-s, neɣ d mmi-s, yeǧuz wagi, ulac fell-as. Aseqsi-ines wis tlata, acu-t lferq gar ibn ssabil, walyatim, walmiskin? Tamezwarut iban, ibn ssabil d win, yeɛni, i yellan d amsebrid, ur yesɛi ara, yeɛni, tawacult deg umkan-nni, neɣ di tmurt-nni, qqaren-as ibn ssabil, d mmi-s n ubrid, yeɛni, xaṭer ulac anda yeṭṭes, ulac anda acu yečč, rubbama ur yesɛi ara idrimen, d aɣrib. Wagi mu qqaren ibn sabil. Ibn sabil, ma yella yeḥwaǧ, ilaq ad t-nɛawen. Axaṭer Ṛebbi yerra-t am win ixuṣṣen, am umeɣbun. Axaṭer ma yella yesɛa, tura medden sɛan idrimen, sɛan les comptes, zemren kada, yeɛni yuɣal normal, ulac fell-as. Walakin wagi daymen d aɣrib, axaṭer ur yesɛi ara tawacult dinna, ur yesɛi ara wid s-yettilin, kada, ma iqsed-ik-id, ur ilaq ara ad terreḍ akkinna, ilaq ad tɛawneḍ, bla ma nwala cci ma yella yesɛa neɣ ur yesɛi ara, axaṭer d ibn sabil. Ma d lyatim, lyatim d win immut baba-s, neɣ temmut yemma-s, neɣ mmuten i sin, d agujil. D agujil, u netta mecṭuḥ di leɛmer, ur yewwiḍ ara tanefsit-is ar lbuluɣ, ar tteklif, u yeɛni ma ur d-neqqar ara, mačči am win yemmten baba-s yesɛa 20, 30 sna, wagi ur neqqar ara agujil. Mais ma yella yesɛa 3 snin, 4 snin, 5 snin, yemmut baba-s neɣ yemma-s, wagi d agujil. Alamma yewweḍ yezmer iman-is, winna ad iffeɣ si ṣṣinf-agi umi neqqar al-yatim. Wagi umi neqqar al-yatim, u iweṣṣa-d Nnbi ucbiḥ fell-as, iqqar-d: كافل اليتيم أنا معه في الجنة. Yenna-k: أنا وكافل اليتيم في الجنة. فأشار إلى السبابة والوسطى وفرق بينهما. Yenna-d: nekk ad iliɣ akked win ad t-irebbin, win ibedden fell-as, win kada, agujil-agi, nekkini ad iliɣ yid-s di lǧennet. Yeɛni ad t-yessekcem Rebbi, ad yili d ssebba i wakken ad yekcem Rebbi sebḥanu lɛebd-agi ar lǧennet, win ibedden ɣef ugujil. Ama lmeskin, yehder-d fell-as Rebbi di surat Lkehf, mi d-ihder ɣef Sidna Lxeḍir, mi irekben di teflukt-nni, yenna-yasen: أن السفينة لمساكين كانوا يعملون. Donc, llan xeddmen. Donc, lmeskin en général, d win ixeddem, ur t-yekfi ara Rebbi sebḥanu. Yenḥaf. Voilà, ur yelḥiq ara. Netta ixeddem. Ixeddem ur yelḥiq ara. Wagi qqaren-as lmeskin, ويجوز فيه الصدقة، ويجوز فيه الزكاة. Yeǧuz i wakken ad s-nefk zzakat, axaṭer Rebbi yenna-d: إنما الصدقات للفقراء والمساكين. وابن السبيل, yerna-d ibn sabil-agi, yerna-d laṣnaf nniḍen. Anɛam a Samir. Ccix Burbiya, asteqsi kan, xaṭer maɛlic, bien sûr, yiwet ḍḍahira, ad twalaḍ tura keččini, wigi yettmetran deg iberdan. Tura, ṣṣeḥ. Xaṭer tenniḍ tura lmeskin d win ixeddmen. Ixeddmen. Meskin win ixeddmen, ur t-yekfi ara Rebbi, ur yeqḍiɛ ara. Akken neqqar s teqbaylit. Ur yeqḍiɛ ara, swaswa. Axaṭer yezmer ad yili yesɛa dderya, netta ayen i s-ttaken d ayen rubbama ay yečč netta akked tmeṭṭut-is, ad tekfu la paye-nni-ines. Ɣef wannect-agi wagi ma yella nɛawen-it, neɣ nefka-yas ṣṣadaqa, neɣ nefka-yas zzakat, leɛcur, yeǧuz, wagi i d lmeskin. Wagi ɣef acu i d-ihder Rebbi sebḥanu, ihder-it-id fell-as di teqsiṭ-agi n Lkehf, u yerna ihder-d fell-as di surat Ttawba, mi d-ihder ɣef igad anda yeǧuz ad nefk leɛcur. Akken kan ad fehmen lɣaci d acu i yellan d lmeskin deg wawal n Rebbi. D wagi d lmeskin. Akka, nettkemmil yid-wen. D 11:37 n ddqayeq, nettaṭṭaf-d isawalen-nwen ar ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Nesɛa asiwel amezwaru si Buɣni. Ṣbaḥ lxir a weltma. Axir fell-awen, axir ccix. Axir lɛafiya, axir. Ad ken-cekkreɣ mliḥ ɣef tedwilt-agi txedmem. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Bɣiɣ ad d-iniɣ ccix, ad k-id-cawreɣ amek ara xedmeɣ. Baba yugi ad zewǧeɣ. Tlata inexḍaben i k-iggara, d wigad iɣran, d wigad ittẓallan, d wigad ixeddmen. Yebɣa win yesɛan acaṭu, yebɣa win yesɛan leqṣur, axxam n la gamme, tikerrus. Nekkini bɣiɣ lɛebd-nni msefhameɣ yid-s ɣef ddin, ad nxemmem axxam, leḥlal, kullec. Ini-yi-d acu xedmeɣ, ma d nekk ad yawi, ma d nekk ad yawin ddnub n wigad-nni iɛeddan, neɣ d netta. Ini-yi-d ad kem-sellmeɣ, ukan ad taɣeḍ, nekk akid-m dayen. Rnu bɣan kan imigri, bɣan win yesɛan, bɣan win lxareǧ. Nefhem-d asteqsi-inem, ncallah. Wagi kan i d asteqsi tesɛiḍ a weltma? Bɣiɣ ad d-tefkem numéro mbeɛd. Yerbeḥ, yerbeḥ a weltma, yerbeḥ. Cfiɣ tekfa tedwilt, ṣaḥit. Asiwel nniḍen. Alo? Alo, oui. Lɛeslama-k a gma. Axir fell-awen. Axir, lɛeslama. Ad ken-iwala. Labas, ad k-iɛuzz Rebbi. Lɛeslama-inek. Ma steqsiɣ ccix-nni? Anɛam, oui. Puisque nekkni la nxeddem, d axeddam n ccehriya, ur nelḥiq ara. Cḥal teswa xedmeɣ presque 11 n sna-agi, mais ur nejmeɛ duru, ur ẓriɣ anwa i teddun idrimen, ur ẓriɣ ara. Parce que ddeɛwessu nexdem akken nettxelliṣ, neɣ wellah ma neẓra d acu. Asteqsi-inek a gma? Anɛam? Asteqsi? Asteqsi, bɣiɣ ad ẓreɣ, xeddmeɣ bac ad jemɛeɣ cwiya, mais ur ttafeɣ ara idrimen, mačči tlapi, tettaf weltma. Ur ttesseɣ, ur ttkeyyifeɣ, ur ttcummuɣ, walu. Mais ur ttafeɣ ara, est-ce que anda xedmeɣ leḥram yiwwas, neɣ cfiɣ ara, ur ẓriɣ ara ayɣer. Ad nerr ɣef usteqsi-inek a gma, ad nerr fell-as. Tanemmirt-inek. Anɛam? Nɛid, tanemmirt-inek tameqqrant. Ma yella tesɛiḍ asteqsi nniḍen? Ulac. Tanemmirt-inek. Tanemmirt-inek d tameqqrant a gma-tneɣ i d-yefkan asteqsi-agi. Nesɛa daɣen asteqsi nniḍen. Lɛeslama-m a weltma, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Bɣiɣ ad d-steqsiɣ a ccix, zzakat-agi ma yili yiwen gma-s, ad izekki i weltma-s, ma yesɛa lajer, yeɛni, ad s-yaweḍ zzakat-nni-ines, ma yesɛa iṣurdiyen, izekki i weltma-s. Ad nezki i weltma-s, ṣafi ad s-yefk zzakat-nni i weltma-s. Ma tqareb zzakat-nni. D acu n usteqsi nniḍen i tesɛiḍ? Nniṣab-nni, ma tqareb nniṣab, ad yezki i weltma-s, ad tessaweḍ zzakat-nni-ines. Anɛam, tfehmeḍ-d, ncallah, tiririt. Ad ttreɣ di ṛadyu, aseqsi wis sin. Yelli tettɛici akk d trumit, akka, d Iṛumyen. Tqedc-asen, ččan aḥelluf. Ččan aḥelluf, nettat ur tečči ara, ṣafi tqedc-asen kan akka, tessired leḥwal, tqedc akka-agi, tugad taṛumit-nni, dɣa tqedc. Ṣafi mazal ur tečči ara. Tura ma tewwi ddnub akkagi, ma tettxemmim kan akkagi, teqqar ugadeɣ ma wwiɣ ddnub, ma ur tečči ara, ṣafi tqedc kan akka s tugdi. Nefhem-d a Zineb. Nefhem-d, nefhem-d a weltma-tneɣ. Ɛṭak ṣṣeḥḥa a ccix. Ɛṭakum ṣṣeḥḥa wa tanemmirt. Ayen akk txeddmem, ɛṭak ṣṣeḥḥa, ttreɣ di ṛadyu ihi. Tanemmirt, ḍfer-d kan ṛadyu. Qqim di lehna, qqim di lehna. Qqim di lehna ula d kemmini. Nesɛa asiwel nniḍen, ɛeslama. Alo, ssalam ɛlikum. Ssalam wa raḥmat Llah, ɛeslama. Ccix Burbiya. Anɛam, ad kem-nsel, nsel, anɛam. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a ccix, lḥukm n temɣart ay yesɛeddin lbaṭel di teslit-is, ad tessiweḍ ayen qrib ad tessuti-nni, ad tt-teggar deg imi-s, ad tt-id-testixer, yessi-s, par contre, yessi-s as-teqqar ruḥemt ad txedmemt, parce que mmi-s-agi yesɛa fils unique, ma ruḥeɣ ad ǧǧeɣ mmi. C'est pas ça, ugadeɣ, uɣaleɣ terra-yi kerheɣ mmi, argaz-iw, kerheɣ akk axxam-nni. Ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ, tkerh-iyi lḥayat-iw. Est-ce que tura akka, ccɣel iɣaḍ-iyi lḥal, wwḍeɣ ad d-ssutuniɣ, mazal-iyi-d un examen, umbeɛd itin. Ccɣel, ma ad awiɣ laǧer imi d-uɣaleɣ s axxam, uɣeɣ awal i wergaz-iw, parce que yuɣ-as awal, tesɛa la tension. Yugad s uzekka, anga tettmettat neɣ ḥaǧa, ad d-iniɣ belli imi kem-tettwali teffɣeḍ. Mi ak-d-nniɣ a ccix, tettezzu tɛebbuḍt-iw, ma ttwaliɣ yessi-s ttruḥunt ad xedment, nekkini qqimeɣ deg uxxam, terra-yi ar lḥebs. Lukan yeɛni tettɣima tranquille, ça va, ad d-tiniḍ ça va. Lukan ur ẓriɣ ara d acu d lmenker, ad d-tiniḍ ça va. Est-ce que tura mi akka i kerheɣ, uɣaleɣ kerheɣ mmi argaz-iw, est-ce que mi akka d-uɣaleɣ fkiɣ la chance i mmi, axaṭer ttruḥuɣ ttuɣaleɣ-d, fkiɣ la chance i mmi, i wakken ur yi-ttgujjul ara, est-ce que sɛiɣ laǧer neɣ amek? Parce que daɣen ad k-d-iniɣ tettruḥum am rmuc ɛwidat. Yuɣal daɣen bɣiɣ ad k-d-iniɣ lḥukm n wergaz-iw, ur nettwali ara ḍḍur, ma d-iqqar yemma, malgré imi texdem ɣas tḍelm-ikem, ɣas terra-kem ar lḥebs, iqqar-iyi-d d yemma, akken teḍlem akken i s-yehwa, ilaq ad tṣebreḍ, mi nekkini tuɣal d ṣṣeḥḥa-iw. D acu d lḥukm n wergaz-iw? Fhem asteqsi, fhem asteqsi. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, yelha, répondre akk ɣef question-agi, ṣaḥḥit, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yerbeḥ, yerbeḥ. Asteqsi nniḍen. Nesɛa asiwel nniḍen, nesɛa asiwel nniḍen. Axir, lɛeslama. Alo? Alo, salam aleykum. Salam wa rahmatullah. Wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa tadwilt-agi i txedmem akkagi. Bɣiɣ ad steqsiɣ kan ccix leɛnaya-k. Anɛam. A ccix, tma nekkini sɛiɣ tura 4 mois seg wasmi zewǧeɣ. Allah ibarek. Mbeɛd, ccɣel tameṭṭut-is tenna-ak a weddi, arrac, teẓriḍ amek, tilawin akkagi akkelli. Mbeɛd nniɣ-as a weddi, nekkni mazal aql-aɣ mecṭuḥ tagi, ccɣel ugadeɣ ad awiɣ ddeɛwessu-ines. Tfehmeḍ amek? Mbeɛd tenna-ak a weddi, ẓer lɛelm-agi amek iga akkelli, tenna-ak llan les tests, c'est des tests akken i zzuzen akken la pharmaceutique, qqaren-as test d'ovulation. Tebyen lbuwayḍa. Est-ce que ma xedmeɣ tigah-nni, tsemma ulac ddnub fell-as, neɣ d lḥeṛam, neɣ leḥlal, ur ẓriɣ ara nekkini. Ccɣel, mačči test de grossesse, test d'ovulation, tsemma tebyen lbuwayḍa n ṛṛaḥim n lmer'a. Tfehmeḍ amek? Amek, anu, sefhem-d cwiya, ma ulac aɣilif. Nniɣ-ak, tura tameṭṭut-iw tufa les tests-agi la pharmacie znuzun. Qqaren-as, c'est des tests d'ovulation. Tfehmeḍ-iyi? Tsemma bac tebyen lbuwayḍa, ma txedmeḍ zeɛma rapport d tmeṭṭut-ik, tsemma ad twaliḍ est-ce que lbuwayḍa-k tesɛa xaṭi. Nefhem-d aseqsi-ik. Tfehmeḍ aseqsi-inu a ccix? Nefhem-it-id, nefhem-it-id. Ṣaḥit a ccix, barakallahu fik, ajrek ilayk, ncallah. Ibarek Rebbi, ncallah. Tanemmirt-inek d tameqqrant a gma, ha? Ccix Burbiya, ad nebdu kan waqila d tirni. Nebdu kan s wadda, akken i kul yiwen ad d-iḍfer, wigi ad d-iṭṭafaren f lmujin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Ncallah. Ad cfun ɣef yisteqsiyen-nsen, u mazal aṭas n lweqt, mazal 16 n ddqayeq. Ncallah, ad s-nefk kul yiwen lḥeqq-is, ncallah. Aḥareb, amezwaru yenna-d aḥareb, acu tura aḥareb-agi, c'est une pièce, c'est-à-dire s lfeṭṭa i texdem, seg dagi amek i ẓriɣ nekkini aḥareb-agi, c'est des traditions i llan zik xeddmen-ten, ama aḥareb ɣef uxxam, ama aḥareb akkagi semmayen en général. Kini bac ad iḥareb yiwen ɣef uxxam-nni, ilaq ad txedmeḍ kada, yella yiwen c'est une pièce, wiyaḍ nniḍen d lmelḥ i ixeddem akked aman, ad s-d-iḍewwer i uxxam. C'est des traditions, a Samir. Aḥareb n ṣṣeḥ, yeɛni neẓra nekkni, lḥiṣn, nekkni neqqar-as lḥiṣn, di ccariɛa, ma fehmeɣ aseqsi-ines, lḥiṣn-agi yettili s wawal n Ṛebbi subḥanu, s Lqur'an Lkarim, i wakken ad tḥerzeḍ tawacult-inek, ad tḥerzeḍ cci-inek, ad tḥerzeḍ axxam-ik, ad tḥerzeḍ kada. Wagi Ṛebbi subḥanu, amek i s-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i Bnu Ɛebbas, yenna-yas: يا غلام احفظ الله يحفظك. Voilà, Ṛebbi ad k-iḥrez, ḥrez Ṛebbi subḥanu, ḥrez lumuṛ-ines, ḥrez ayen i d-ifka Ṛebbi, Ṛebbi ad k-iḥrez. يا غلام احفظ الله يحفظك. Yenna-yas: يا غلام احفظ الله يحفظك. Yenna-yas: إذا سألت فاسأل الله. Ma yella testeqsaḍ ɣer Ṛebbi subḥanu, Ṛebbi subḥanu ad ibedd ɣur-k, ad iḥrez tudert-inek, ad k-d-istajeb. Yenna-yak: وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. Yenna-yas: واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لا يضروك. Ulac win ad k-iḍurren, ma yella ur k-iḍurr ara Ṛebbi subḥanu. Ṛebbi ihedder-d akk ɣef wigad-agi iḍurrun, ama d lmucɛwidin, ama kada, iqqar-d: وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Ḍḍarar, aḍar wa nnafiɛ huwa Allah subḥanu. Ala Ṛebbi subḥanu i iḍurrun lɛibad, netta, yeɛni, ar ɣur-s kullec, مقاليد الأمور، له مقاليد السماوات والأرض, yeɛni Ṛebbi i yeṭṭfen kulci. Ɣef annect-agi, aḥareb n ṣṣeḥ d wa, aḥrez, ma yebɣa yiwen ad iḥrez iman-is, ad yuɣal ar wawal n Ṛebbi subḥanu, ad yuɣal Ṛebbi subḥanu, s ddeɛwat-ines, Ṛebbi ad t-iḥrez. Ama d lumuṛ ixeddmen, c'est des traditions, yak akka, wigad-agi ur llan ara di tcerɛit, yeɛni. Aseqsi nniḍen, tenna-d, yeɛni, weltma-tneɣ, ma la cfiɣ, 9 iseggasen, yella lmuckil, yeɛni, akked urgaz-is, 4 snin, 5 snin, mbeɛd tebbeḍ, lmuhim tebbeḍ, twala belli ccɣel argaz-is yehlek. Yehlek, am tanefsit-is, ur yettili ara lmuɛacra-agi, mi neqqar nekkni lmuɛacra zzewǧiya, amzun yiwen ur yezwiǧ ara, tameṭṭut-agi, donc, ur tufi ara ar urgaz-agi, kada. Tura nekk wacu as-nini, wagi d awelleh kan, xaṭer tagi tacerɛit. Tura netta, Ṛebbi yeǧǧa-d ddwa, Ṛebbi yeǧǧa-d ad truḥeḍ ar umejjay, ar ṭṭbib, ad iwali, ad ixdem les analyses, ṭṭebbat, yeɛni, tura llan deg wannect-agi, ula d ddwa yetteswen deg wannect-agi, yella ddwa, yeɛni, mačči ṭṭbib kan, même les psychologues ttɛawanen mliḥ. Même les psychologues, les psychiatres, kada, ugad tnefsit, imejjayen n tnefsit, i wakken ad s-inin, u yella, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ ddwa, ula ma yella yesɛa lehlak n ṣṣeḥ, yella ddwa deg wannect-agi i d-yettarran argaz, i d-yettarran tanefsit-is, i wakken ad d-tuɣal lumuṛ am d argaz, mi qqaren d argaz, i wakken ad yili lmuɛacara gar-as akked tmeṭṭut-is. Donc, wagi, nekkini, je crois, ilaq ad truḥ ar widak, yeɛni, yetxeṣṣen deg wannect-agi, u Ṛebbi iqqar-d: واسأل به خبيرا. Lxabir deg wannect-agi, ilaq win yesɛan expérience deg wannect-a. Tacerɛit tezmer kan ad d-tini, est-ce que, amek ad txedmeḍ di temsalt am tagi, ad teṣber nettat, ad teṣber, ad tɛawen argaz-is, ncallah ad yeḥlu. Wagi d azrif, yak akka, d lḥeqq n tmeṭṭut, amek i yella d lḥeqq n urgaz. Wagi d min lḥuquq zzewǧiya meɛrufa, izerfan gar-asen, illa ayen icerken deg urgaz d tmeṭṭut. Wagi d lḥeqq i icerken. Ɣef wannect-agi, win yeɛni ad iwali imejjayen, ad iwali ṭṭebbat, amek i d-tenniḍ, ama d psychologue, kada, ad iɛawnen deg temsalt-agi. Win i ɣ-d-iseqsan ɣef les réformés, yenna-d, yeɛni, yehlek 80%, yenna-d: هل ترى sɛiɣ, yeɛni, lḥeqq n baba-s i yellan d lmusebbel? Lḥaqiqa, bien sûr, yesɛa, wagi d mmi-s, d mmi-s, ad iruḥ ad iqerreb ar wizarat lmujahidin, akka, d nutni ad s-d-yefken lqawanin amek i, yeɛni, i gezmen ayen i d-tettak ddewla, widak isebblen iman-nsen, ama d ccuhada, ama d arraw-nsen, ama d lmujahidin, ama wigad yemmuten irkelli di tura, llan lqawanin. Yesteqsa-d ɣef yiman-is. Ɣef yiman-is, walakin netta tani, xaṭer les réformés tani, 80%, yenna-d, yeɛni, tella, est-ce que ad d-awin lminḥa? Ṭabɛan, tella lminḥa, c'est sûr, à 80%, 50%, 100%, ttaken-d akkagi, yeɛni, cwiya n yedrimen deg wannect-agi. Bɣiɣ ad d-iniɣ bac ad iwali les détails acḥal irkelli, ilaq ad iqerreb ar widak, yeɛni, yesɛan tamusni deg wannect-agi. Nekkni, yeɛni, dagi neẓra belli yiwen yesɛan, yeɛni, ama lehlak, ama aṭṭan, ama yesɛa, yeɛni, tazmert teɣli cwiya, yella acu yettaken. I s-d-ixellef ṭṭrad-nni, ṭṭrad-nni n 54, 62. Voilà. Akka, yeɛni tura, ma nefhem kan i d-yefka deg usteqsi. Ma nefhem, axaṭer yeɛni yejbed baba-s belli k-yenna-d Musebbel, yebɣa ad irelier cwiya, ad icudd, est-ce que, puisque baba-s Musebbel u netta il est handicapé à 80 %, est-ce que yeɛni yella ayen, yeɛni, i yezmer ad iwret ddula, ad iwret, ad iwet, kada. Wagi ilaq ad iqerreb bac ad walin, axaṭer llan lqawanin deg wannect-agi irkelli, ur nezmir ad nehder irkelli. Wagi yeɛni lqanun, yeɛni lqawanin, exact. Hada huwa. Yiwen ihḍer-d ɣef yessetma-s, yenna-d sɛiɣ tlata n yessetma-s, ibedd fell-asent, armi zewǧent, armi meqqrent, armi sɛant dderya. Tura, ur s-d-rrant ara lxir. Ilaq ad nẓer belli ma txedmeḍ lxir, ur ilaq ara ad terǧuḍ ad k-d-xedmen lxir. Wagi d amezwaru. F ayɣer? Axaṭer lxir d Rebbi i t-yettarran. Qqaren-ak, xdem lxir, ttu-t. Yak akka, xdem lxir, ttu-t. Ama lxir, d Rebbi ad k-t-id-yerren yawm lqiyama. Rebbi ad k-iǧazi. Txedmeḍ lḥaǧa f udem n Rebbi sebḥanu, ilaq nniya-inek ad teqqim kan akken f udem n Rebbi sebḥanu. Txedmeḍ kter n lwaǧeb, axaṭer ibedd fell-asent armi zewǧent, armi sɛant dderya, yettruḥ ar ɣur-sent u yerreẓ iman-is. Nniɣ-d trois fois yettruḥu ɣer ɣur-s, nekkni ad t-id-nweṣṣi ad ikemmel akka. F ayɣer? Axaṭer atan ad ɣ-iṭṭef Rebbi sebḥanu gar ifassen-is, ad ɣ-iseqsi ɣef ṛṛaḥim-agi. Nekki ma iseqsi, lmuhim ad d-yaf xedmeɣ lwajeb-inu. Ama win ur ixdimen ara lwajeb-ines, neɣ win ay yettɣan ar deffir, neɣ win ay d-iḥawzen, win d Rebbi sebḥanu ad t-iḥasben daɣen. Ccɣel-agi ur yeshil ara. Ur yeshil ara, ṣṣeḥ a Samir. Walakin nekkni ur nezmir ara daɣen ad s-nini i yiwen, keččini madam ur d-tusi ara, ur k-id-invita ara ar tmeɣra-ines neɣ kada, ilaq ur tettruḥuḍ ara. Ur tezmireḍ ara ad tweṣṣiḍ akkagi. Tacerɛit teqqar-d ula ma ixdem-ak yiwen ccer, mačči ixdem, kečč ixdem-as lxir. ادفع بالتي هي أحسن. Mais lukan d ccir ur tezmireḍ ad taɣeḍ iḍarren-ik. Ṣṣeḥ, nekkini nna-d ɣef zziyara s nhedder nekkni ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Ma yella wwḍent leɛwacer, truḥeḍ. Tura leɛwacer truḥeḍ, sɛan lqerḥ ad truḥeḍ, sɛan yeɛni amek akka, ur ilaq ara ad tgezmeḍ tawacult. Wagi bɣiɣ ad d-nini nekkni. Xaṭer nniɣ-d ma yella d ccer i k-xedmen, ilaq ad truḥeḍ ad t-id-tzureḍ. Atan tella laya, ha? ادفع بالتي هي أحسن فالذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Iqqar-d yeɛni Rebbi sebḥanu, ula ma yella d aɛdaw, xdem-as lxir, ur ttḥewwis ara keččini ayen ad k-d-ixdem. Axaṭer llan wigad tura sen-txeddmeḍ lxir a Samir, nutni ad k-t-id-ttarran d ixmir, i qqaren d ccer. Walakin wigad-agi nekkni nettwali ara, mačči wigad netbeɛ ddin. Ddin qqaren-ak d win yeɛni i d-yettwalin iberdan yelhan. Ddin d win i k-iqqaren ɛfu, semmeḥ i win i k-iḍelmen. Asmi steqsan Nnbi صلى الله عليه وسلم acu-t ddin-agi, acu-t lislam-agi, yenna-yasen: هو أن تعطي من حرمك. Yenna-yas ad tefkeḍ i win i k-iḥermen, ur k-d-ittaken ara. Yenna-yas أن تعفو عمن ظلمك. Yenna-yas ad tefkeḍ, ad tsemḥeḍ i win i k-iḍelmen. Yenna-yas وأن تصل من قطعك. U ad tzureḍ win i k-igezmen, win igezmen, yeɛni, tawacult, win igezmen idammen, ṣilat ṛṛaḥim. Yenna-yas keččini ad t-id-tzureḍ, yenna-yas d winna d ḥusn lxuluq, d winna d ddin-nneɣ, d winna ɣef wacu d-iweṣṣa Rebbi sebḥanu. Asmi Nnbi صلى الله عليه وسلم ikcem ar Lmadina Lmunawwara, yenna-yasen: أيها الناس، أفشوا السلام. Yenna-yasen: صلوا الأرحام، أطعموا الطعام، صلوا بالليل والناس نيام، تدخلوا الجنة بسلام. Yenna-yasen ay atmaten, talwit, talwit di Lmadina, nusa-d i wakken ad neẓẓu talwit. Yenna-yas ẓurem-d widak i wen-ittilin, fkem tin n Rebbi. أطعموا الطعام، صلوا الأرحام. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ay yettarra, yetteẓẓu laxlaq, ladab di tmetti, di la société. Donc, i as-nini gma-tneɣ, yesɛa lajer aṭas ameqqran, kemmel akkagi. Weltma-tneɣ si Buɣni, tenna-d, yeɛni, ttas-d i wakken ad tt-id-xeḍben, aṭas i d-yusan ar ɣur-s, walakin baba-s yettraǧu win, yeɛni, yesɛan cci. Walakin nekkni neẓra belli mačči d cci di ddunit-agi. Qqaren-ak mačči kan idrimen qui fait le bonheur. Idrimen fait le bonheur. Wagi ilaq ad nẓer annect-agi, xaṭer Rebbi yenna-d di Lqur'an Lkarim: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Idrimen akked dderya d nutni i yettcebbaḥen tudert, ddunit n lɛebd. Walakin mačči d kulci. Atan acu bɣiɣ ad d-nini, mačči d kulci. Idrimen ilaq ad ilin ṣṣeḥ, cci ilaq ad yili, nnafaqa ilaq ad tili, wagi ilaq ad yesɛu acu yeṣref, ilaq ad yesɛu axxam anda ay yawi tameṭṭut-agi. U Nnbi صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Win yesɛan tazmert, win yesɛan cci, win i izemren, wagi ad iruḥ ad yezweǧ, ad ixdem axxam, axaṭer yezmer-as i uxxam. Ama ad tettarraḍ kan akkagi, wagi ur ilaq ara, axaṭer tameṭṭut trennu di leɛmer, ad teqqim akkagi, nettat, yeɛni, ddnub ur tesɛi ara ɣef wigad yettruḥun, mačči ddnub fell-as netta, ddnub ɣef baba-s, ɣef yiri-s ma teqqim akkagi. Ncallah ad tedɛu i baba-s, i wakken ad t-id-yehdu Rebbi sebḥanu. Nekkni s nedɛu syagi, ncallah, Rebbi ad s-d-ifteḥ, yeɛni, tiwwura n lxir. Tiwwura n lxir, i wakken ad yeqbel, yeɛni, ma d-yas wida, ncallah, win ad d-yasen wis rebɛa, tenna tlata, ncallah, wis rebɛa ad t-iqbel, ncallah, u ad yili d win, yeɛni, yelhan, yesɛan cci, ncallah. Leɛcur atan lḥaǧa ibanen, gma-k izmer ad yefk i weltma-s, الأخ يجوز i wakken ad yefk i weltma-s, s lxuṣuṣ ma yella txuṣ neɣ tesɛa dderya, ur tekfi ara iman-is, ur tekfi ara dderya-ines, d العلماء هي صدقة, dagi ad d-nini هي زكاة وصلة. Ṛṛasul yenna-k ma yella tefkiḍ ṣṣadaqa f win i k-yettilin, ad tawiḍ sin lujur, lajer n ṣṣadaqa u lajer n ṣilat ṛṛaḥim. Dagi d zzakat, ad tawiḍ ihmala lajer ameqqran axaṭer txedmeḍ lferḍ-inek, tessufɣeḍ leɛcur, u madam tettili-yak tagi d weltma-k, iǧuz ma yella txuṣ i wakken ad s-tefkeḍ leɛcur. D ccerṭ asasi ilaq ad tili txuṣ. Lax, axaṭer mačči d netta i ikellef Ṛebbi i wakken ad yexdem ɣef weltma-s, d ababat, dagi yesɛa, yekfa-t-id Ṛebbi, weltma-s ur tesɛi ara, iǧuz i wakken ad yessufeɣ leɛcur i weltma-s. Ma d yelli-s n tmeṭṭut-agi, testeqsa-d, tettɛici deg yiwet d taṛumit, neṣṣeḥ taṛumit tura tesɛa ddin-ines, wagi amr waḍeḥ, nutni ɣur-sen ayen iǧuzen ar ɣur-sen, rubbama ar ɣur-nneɣ ḥram, walakin nutni ttwalin-t akkagi, ttwalin-t belli kili, yeɛni, ur yeḥrim ara, ɣef annect-agi, ama d aḥelluf, ama d lḥaǧa nniḍen. Nettat tura ayen ur tečči ara, ur tečči ara déjà, ur texdim ara lkabira, xaṭer lukan tnawel lḥaǧa i iḥerrem Ṛebbi s Lqur'an, ad d-nini wagi, yeɛni, yessared kada, kada, d lumuṛ, yeɛni, yellan, mačči d lumuṛ imecṭaḥ, imeqqranen annect-agi. Ncallah Ṛebbi ɣafur raḥim, wagi d-yesteɣfer Ṛebbi, Ṛebbi s-isemmeḥ, mačči d lḥaǧa akk, yeɛni. Yenna-ten-d d lxuf i tugad. D lxuf i tugad, nniya ula ḥedd, donc asamir deg uca yesɛa ddnub. Yekfi listiɣfar. Listiɣfar-agi yella ma ur texdim ara ddnub. Nnbi صلى الله عليه وسلم yesteɣfir 70 مرة في اليوم. Nekkni ilaq ad nesteɣfer. Ad nesteɣfer, Ṛebbi ad aɣ-isemmeḥ ayen i d-ibanen, ayen i d-ibanen. Widak yettɛicin aṭas di lɣerba, ahat llan widak i ɣ-d-isellen, timsal-agi d timsal yeṭṭuqten. Yeṭṭuqten, n ṣṣeḥ. Ɣef wannect-agi yiwen ad yebɛed kan ɣef wayen iḥerrem Ṛebbi mliḥ mliḥ, ur yettaker ara, ur yettcewwih ara ddin islami, atan akken amek i d-tenniḍ, yettruḥ ara ɣer timsal timeqqranin tiberkanin. Ur itett ara aksum, aksum-agi. Bien sûr, ur itett ara aksum-agi, bien sûr. Ayen iḥermen iban. Ayen iḥermen iban, wagi la layat fell-a. الآية إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس, lxemr, wagi Ṛebbi iḥerrem-it, yeɛni, ولحم الخنزير, amek i d-yenna Ṛebbi subḥanahu, إلا لضرورة، وللضرورة أحكام, sɛan, yeɛni, les règles. Ama tameṭṭut-agi tani i d-tenna, yeɛni, tessufra tislit-agi i d-tenna tettɛici yemma-s n urgaz-is, yeɛni, tenna-yas ad teḥbes leqraya, tamɣart-is, teḥbes, tura tenna-d ad tqeṭṭeɛ zzewǧ-agi, tesɛiḍ lajer fell-as, bien sûr, tesɛa lajer, c'est normal. Tewwi-d nniya wakken ad tbedd ɣef mmi-s-nni. Yeɛni, ad teqqim ad tṣid Ṛebbi, ad yimɣur, ad tesseɣri, tesɛa lajer ameqqran Ṛebbi subḥanahu. Mais c'est un sacrifice, a Sami. Ilaq ad nẓer wagi, elle a fait un sacrifice gar wagi akked wannect-agi. Tura, yiwen amek iqqar-agi tura, ilaq ad iẓer ayen i yezmer, ayen i yezmer ad iṣber fell-as. Timsalin-agi d timsalin yellan di twaculin aṭas. Axaṭer ma yella yiwen yettɛici akked imɣaren, akked timɣarin, kada, aṭas, yeɛni, kul yiwen lɛeqliya-ines, lɛeqliya n yemɣaren txulef, yeɛni, lɛeqliya n yilemẓi. Yiwen, yiwet, bien sûr, yettili cwiya leḥsed gar tamɣart akked mmi-s, tmil ar mmi-s, wagi d yemma-s, c'est normal, ur tt-tettaǧǧa ara, tesɛa lḥeqq. Mi k-yini ummi, ummi, ula d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-as أمك، أمك، أمك. Wagi yeqqar chaque fois yemma, yemma, yemma. Tesɛa lḥeqq, xaṭer tayemmat ass-agi tella azekka ulac-itt. Ilaq ad terḍu fell-ak. Ababat ilaq ad yerḍu ɣef dderya-ines. ورضاء الله من رضاء الوالدين. Tagi yella lḥadit, Ṛebbi bac ad yerḍu fell-ak, ilaq ad rḍun lwaldin fell-ak. رضاء الله برضاء الوالدين. Walakin ilaq ara yiwen amek iqqar-agi tura ad idipasi kra les limites, i wakken ad yeɛtadi ɣef tmeṭṭut n mmi-s, ukan d lebɣi tagi d tayemmat nniḍen, ad twali d tayemmat n ṣṣeḥ, normalement d l'umm, xaṭer d tamɣart, walakin d yemma-s n urgaz-is. Nettat ad tessexdem lxir, lmuhim ur tessexdem ara ccer, am akka i d-newwi akkagi awal-agi irkelli, lumuṛ-agi, akka i ilaq yiwen ad yexdem. Ẓriɣ mazal kra yisteqsiyen, ad ten-neǧǧ, ncallah, di ddurt i d-ileḥḥun, ncallah. Tanemmirt-inek d tameqqrant, ad k-yeɛfu Rebbi, Ccix Burbiya. Ttiɛad yid-k ddurt i d-iteddun, ncallah, dima f tsaɛet-agi f 11 alamma d 12. Tanemmirt-nwen i kunwi i yessawḍen ad d-tefkem tuttriwin-nwen neɣ isteqsiyen-nwen i Ccix Burbiya. Neɣ tanemmirt-nwen i kunwi ahat ur nessaweḍ ara ad d-fken isteqsiyen. Ttiɛad di tedwilt i d-iteddun, ddurt i d-iteddun di tedwilt n tcerɛit.